وقال تعالى، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Yang samo-samo kita muliakan, pengurus Masjid Al-Mubarak atau Nur Al-Mubarak? Karano Al-Mubarak ado lo di siko kan. Jadi duo Al-Mubarak awak di siko. Beserta jajaran kepengurusan. Kito doakan baliau-baliau manjalankan tugas amanah, dilancarkan segala urusannya, diberikan kesehatan selalu. Seterusnya, bundo kanduang limpapeh, rumah nan gadang ka pai, tampek batanyo ka pulang, tampek babarito. Cadiak pandai alim ulama, suluah bendang dalam nagari, tokoh-tokoh masyarakat, para ulama, para kiai, dan khusus kepada kita semua, kaum muslimin, kaum muslimat, undangan Allah yang berbahagia. Buliah ambo curhat, Bapak Ibu? Curhat ambo partamo, namo ambo disampaikan oleh pengurus Desep Pria Panri, S.Pd., M.Pd., Kon, CH, CHT. Ambo dari Kodeksi Mubalig Sumatera Barat. Ambo wakil pimpinan Pesantren Darul Hadis dan kepala LPM, Lembaga Pengembangan Mutu Sekolah Tinggi Agama Islam 50 Kota. Jadi, ambo ko bertugas untuk membantu para pengurus masjid musholah, para ustad-ustad yang membutuhkan penceramah. Ko baru ko ambo minta izin samo Bapak Ibu. Buya, ado ndak daripado kawan Buya yang bisa ceramah di Balimbiang kini ko? Ustad kami ndak tibo doh, Buya. Atau ambo utus baru ko Doktor Kandidat Muhammad Rashid, M.Ag., dosen UIN Imam Bonjol Padang. Jadi, Desep Pria Panri, S.Pd., M.Pd., Kon, CH, CHT ini, beliau adalah dosen UPI. Baliau ko yang manyusun jadwal ko ambo ko. Ambo bakawan samo baliau. Namo ambo Deka Putra Bagindo Rajo, Sarjana Agama, Magister Sosial. Dari Fakultas Usuluddin UIN Imam Bonjol Padang, S2 Fakultas Dakwah Pengembangan Masyarakat Islam. Jadi, nan jadwal ambo tadi duo barempet ko, Pak. Di Pengambiran ciek, di Padang Selatan ciek. Yang di Pengambiran ko diambiak untuk takziah. Buya, kito ndak salat tarawih, salat witir doh, kita langsung takziah. Kalau yang di Padang Selatan itu Musala Nurul Hidayah. Karano ambo tadi babuko basamo, ndak takaja ka situ doh, Pak. Sahinggo mutuslah. Seperti yang ambo sampaikan tadi, ambo punyo grup namonyo Koneksi Imam Mubalig Sumatera Barat. Tahun 2022 ambo buek grup tu. Banyak, kalau dikatokan banyak, ndak banyak, saketek di situ tu anggotanyo. 1005 urang. Itu ambo handle. Ambo tingga dakek sikonyo, Bapak Ibu. Bajodoh awak basobok siko. Ambo tingga masuak, Ibu, ado rumah makan Katib situ, masuak ka dalam. Ado rel kereta api, Pak. Ah, cari se Perumahan Sparko Banda Cino. Ah, tu ambo di situ tu, Pak. Rumah ko lah lamo diambiak, tapi baru dihuni dulu, sakitar 3 tahun ko. Asam di gunuang, garam di lauik, basobok dalam kuali, Pak. Namo se ambo nan mudonyo, Pak. Tapi bini ambo lah duo anaknyo, Bu. Pertamo, kito mengucapkan rasa puji syukur kita atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan karunia-Nya pada hari ini, kita dapat melangkahkan kaki, mengayunkan tangan, dapat menghirup oksigen Allah. Ada orang yang diberikan kesehatan tapi ndak diberikan kesempatan. Ada yang diberikan kesempatan, ndak diberikan kesehatan. Ada yang sakit kepala, sakit kaki, sakit hati, sakit kantong bagai. Tapi nampak di siko ko jasmani rohaninya sehat. Calon-calon ka masuak surgo nampak dia. Nyo kalau di amin ko sumangek ko, Pak. Kemudian salawat dan salam tak lupa pula kita sampaikan kepada junjungan alam, parik paga kota Mekah, intan mutiara di surgawi, imam di waktu salat, panglima di waktu perang, yakninya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sabalum kito mangaji, kito basapakat dulu. Ambo mangaji ndak lamo-lamo. Mangaji ambo sampai sudah. Kok ambo tanyo lo, bara lamo talok ngaji, Bu? Lai talok sajam, lai, 2 jam, lai, 3 jam, lai, dek ambo indak. An ambo tanyo ka Bapak Ibu, ado Bapak Ibu nan baru balaki atau babini baru ndak? Kok ado nan balaki atau babini baru, kok ka pulang, pulang lalu, tapi 5 minik je, tu baliak siko baliak. Lain ado doh, Pak, ya. Kito mangaji sasuai yang diberikan oleh beliau tadi judulnyo. Kiat-kiat amalan-amalan untuk mendapatkan kesuksesan di dalam bulan Ramadan. Ko sabana ko, kalau dikatokan talambek, bisa dikatokan. Karano Ramadan sudah penghujung waktu. Tapi ndak baa doh. Ambo yakin pasti kito laksanakan. Di antaronyo, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kito akan melaksanakan Idul Fitri pada tanggal 31 Maret 2025. Ini komunikasi ambo dengan kawan ambo. Beliau ahli hisab Sumatera Barat, Dekan Fakultas Universitas Muhammadiyah Sumatera Barat. Ndak asing dek kito namo beliau, Haji Doktor Firdaus AN MHI. Kalau caliak kalender nampak se namo beliau tu beko tu. Jadi ambo dengan beliau ko bakawan alah lamo. Beliau kajian di radio, di TV, ambo ikuik pulo. Walaupun beliau jauah daripado ambo, umua beliau. Kaum muslimin sidang jamaah yang dimuliakan Allah, Ramadan ini berpesan kepada kita. Ramadan ini membuat kenang-kenangan bersama kita. Mari sama-sama kita lihat. Ramadan yang akan meninggalkan kita atau kita yang akan meninggalkan Ramadan? Orang kaya mati. Orang miskin mati. Raja-raja mati. Rakyat biasa, pengurus, astagfirullah. Ya, sadolah ka mati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Angok marambuih turun anyia, pai nan tidak ka kumbali. Allah Ta'ala nan mangatahui, angok nan tingga di dalam diri, mananti janji sabalun tibo. Janji nan wajib ditapati, labiah umua dimakan manso, babilang hari, babilang manso, nan jo musim. Buruang kalua dari sangka, sangka tingga buruang lah pai. Lai tahu amak buruang? Buruang yang ma? Buruang tabang. Lai kato amak. Tu batanyo buruang yang ma. Buruang nan ambo sampaikan iko adalah roh. Nah. Orang yang dikatakan meninggal, rohnya udah kembali kepada Allah. Kalau masih ada roh dalam tubuhnya, berarti manusia. Ada jasmani, ada rohani. Tapi kalau ndak ada lagi roh, berarti namanya siapapun itu, baik itu profesor, baik itu berpangkat, tetap namanya mayat. Ramadan ini adalah bulan yang penuh dengan berkah. Bulan yang penuh pengampunan. Bulan yang penuh dengan rahmat. Bulan pahala. Ciek se kito baco dalam bulan Ramadan ko, ciek hurup A, dapek 10 pahalo dek awak. Apolai kito baco yang lainnyo, sampai-sampai satu surat, sampai-sampai satu juz, sampai-sampai beberapa halaman. Subhanallah. Itu amalan yang ada dalam bulan Ramadan di antaranya. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'alaz zulumati wan nur. Ah, banyak pahalo tu. Yang kedua, banyak kita bersedekah ditingkatkan oleh Allah, dilipatgandakan. Orang yang memberikan makan orang berpuasa sama pahalanya dengan orang yang berpuasa. Subhanallah. Amalan-amalan sunnah yang kita kerjakan seperti solat sunnah sama dengan melaksanakan solat wajib. Itu dalam bulan Ramadan. Kemudian puasa ini hukumnya wajib. Amanu, ma ya amanu tu. Baa kok dak ya ayyuhan nas, wahai manusia, wahai sekalian manusia, baa kok dak itu? Karena orang-orang yang beriman yang akan melaksanakannya. Puaso.